Okay. Madali. Galing, very good. Madali, balik ka na to. Tapang na, matapang na. Dali, kaya na mag-isa, dali. Kanina, natatakot ka pa eh. Dire-diretso na, balik na. O, balik ka na doon. Slide na. Slide na, anak. Tatakot pa siya eh. Samahan niyo muna, tapos mag-isa, marunong na yan. Samahan niyo muna. Susunod yan, makakaya niya na yan. Okay, dali o. 1, 2, 3, go! Galing! Galing! Very good. Balik ka na to. Stay ka na uli. Galing. Kanino? Anak ko ayaw eh. Ngayon solo-solo na lang oh. Gusto niya na siya mag-isa oh. Opo lang. Opo. 1, 2, 3, go! Galing. Kanina natatakot ka mag-isa, ngayon solo-solo na lang naka. Eh dito daw sa loob oh. Oh wow, galing oh. Wow. Oh. Diyan ka naman, diyan. Mo diyan. Oh. Ang galing ah. Oh, start ka na. Oh, 1, 2, 3. Ang galing. Ang galing, very good. Hindi na natatakot. Ayun na sa ko. Ang galing eh. Okay. Lalaro kaya? Oh, dali. Okay. Okay, kayo. 1. Okay, game. Oh, tatama kuya. 1. Oh, dali kay. 1, 2, 3. Yay! Galing. Galing. Very good. Oh, up na. Balik ka na dun. Oh, dali, balik ka na. Mag-slide ka na. Slide na, nak. Palabas ko eh. Dali, balik ka na doon, okay? Hop, mamaya na. Wait ka lang, wait. Akit mo si Kingay. Okay. Ano, puna. Slide na, slide. One more. Okay, game. Oh, 1, 2, 3. Galing. Oh, dali nak. Ay, oh, nagtatamaan.
1, 2, 3, go! Yay! Ang galing ah. One, two, three. Yay! One, two, three. Galing. Very good. Guys, yung bata! Oh, dali, doon kasi, doon kayo doon sa, doon kayo doon. Oh, dali, balik ka na doon, nak. Dapat din natin ano? Oh. Okay, okay. Oh, 1, 2, 3. Galing. Say. Then sa akin. Bakit? Malapit na to. Okay. Ba. Okay. Okay. Oh, 1, 2, 3. Yay! Huwag ka dyan dumaan. Oh, mahal mo yung bata, oh. Oh, ayan na, matatama mo. Oh, balik na. One more, oh, stop na. Ayaw na. Very good, baby ko. Galing. Okay. Oh, 1, 2, 3. Galing.